Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ba Xina, hodi partisipa abertura Asia Games tinan 2023, ba dala 19. Kuarta-feira, loron 20 fulan Setembru tinan ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho nia delegasaun arranka ba Xina, liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili, ho aviaun marka Citilink. Iha Xina, Xefe Governu partisipa abertura Asia Games 2023, ba dala 19, iha sidade Hangzhou, Xina. Asia Games tinan ne'e sei lansa husi Prezidente Repúblika Populár Xina, Xi Jinping, iha loron 23 fulan Setembru tinan ne'e. Eventu desportu mundiál Asia Games 2023 ne'e partisipa husi atleta ho modalidade desportu rihun husi nasaun oioin, inklui Timor-Leste. Xefe Governu Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão, mós sei hasoru malu ho Prezidente Repúblika Populár Xina, Xi Jinping, hodi diskute kooperasaun bilaterál rai rua ne'e. Hafoin enkontru, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Xina, Abraão dos Santos, sei hasoru mós estudante timoroan sira ne'ebé hala'o estudu iha Xina. Entretantu, Governu Xina mós konvida atleta timoroan hamutuk ema na'in 58 ne'ebé reprezentante Timor-Leste hodi partisipa Asia Games 2023 ba dala 19 iha Hangzhou, Xina. Atleta timoroan 58 ne'e kompostu husi feto 24, fahe ba atleta feto na'in ualu, ofisiál feto na'in 16, no mane na'in 34, ne'ebé mai husi federasaun 10 hanesan tenis fó kampu, atletizmu, taekwondo, karate-do, natasaun, federasaun tiru, boxe, federasaun halterofilismu, badminton no voleiból praia. Vizita Xefe Governu ba Xina akompaña direta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, Ministru Juventude, Desportu no Arte i Kultura, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Gastão Francisco de Sousa. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.